Ülemiste City müük oli eelmise aasta üks kõige suuremaid kinnisvaratehinguid Eestis. Tookord jäid mitmed detailid sellest suurejoonelisest äriskeemist avalikusele teadmata. Praeguseks on selles osalenud ettevõtete majandusaasta aruanded täiesti avalikud ning Ekspress leidis neid kõrvutades, et selles tehingus oli üht-teist väga huvitavat. Selgub, et Ülemiste City suuromanik Ülo Pärnits müüs Eesti ühe kõige vahvama kinnisvaraobjekti maha 147 miljoni krooni eest ja tegi seda sellisel moel, et tema sakslastest äripartnerid ei saanud mitte ühtegi senti. Kuidas siis asjad täpselt käisid ja kas see tehing toimus ka pankade survel? Sellest räägibki see korda lugu.